gunting kertas batu. Udah sembunyi semua. Suara apa sih? Kenapa dia? Yo, welcome to Ras TV. Oke, teman-teman, kita sekarang sudah bukan lagi bakar terasi. Sekarang kita mau main di bekas Pertamina atau apa dia? Pertamina ya. Kita mau main head on clap. Jadi head on clap itu sudah dimainkan oleh YouTuber Indonesia dan juga di luar negeri. Jadi permainan itu sama kayak petak umpet. Kalau orang Ampana bilang pongko sambunyi. Jadi kita akan melakukan permainan itu di tempat yang saya bilang tadi. Oke, skoy lanjut. Oke, kita sudah di lokasinya. Jadi ini mudah-mudahan tidak ditutup ini. Sudah mati. Sudah sini. Ternyata di sini DP. Oke, jadi di sini sudah cocok ini tempatnya untuk main head on clap. Jadi di sini kita bagi suten dulu tahu suten siapa yang cari dan siapa yang bersembunyi. Oke, tapi satu bersembunyi. Ada dua, satu tuh. Suten Jo. Nah, Pusat. Baru ada habis. Oke. Ya. Ada. Masih ada. Ya. Ya, sudah. Ya. Gunting kertas batu juga. Sudah. Dia gunting kertas batu. Ya sudah, kita temeng ngerti. Gunting kertas batu. Oh, iya. Ya. Gunting kertas batu. Sabar. Gunting kertas batu. Boleh. Gunting kertas batu. Sabar. Boleh. Ya, satu. Gunting ya so, 1 2 3 gunting kertas batu. Boleh. Kertas batu. Batu. Gunting kertas batu. Gunting. Gunting kertas batu. Cari. Siapa cari? Ngana cari. Suten. Ngana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, clap. Ai, clap. Ai, clap. Fikri, clap.
Ai curai. Udah. Tunduk baca. Hah? Bener? Pengen kamera. Udah. Fikri clap. Mador nih. Ria. Baru ini bagus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 8, 9, 30. Oke, cok. Udah sembunyi semua. Nuno, klep. Cur, si siapa itu? Siapa? Tarik sampai ini. Jangan dulu ke sampai ini. Cuk, kamu dua. Darang Nunu klep sudah habis. Oke. Kamu kita mau masuk di dalam situ. ya, kamu lagi syuting. Kamu lagi. Turun 3. Iya. Ya. Oke, selama ini belum ada gangguan. Cok. Jangan begitu dari Tidak. gunting air batu. Gunting kan. Turun 2. Tidak. Kan turun nomina. Tidak. So menang. Menang mana? Kalah. Kalah. Kalah dulu. Nggak ada yang mau cari. Nunu. Jadi Nunu di sini 2 kali. Oke, bye. Nomor 4 itu. 1, 2, 3. Curi, Pak. Anjir.
Pinter. Center. Jurai. Ini coba cari. Oke, kemana dia mau dapat ini, Po? Oke, tadi belum sempat saya rekam. Tadi Dadang coba klep. Tadi mandiin. Wah, itu kambing. Kambing. Di situ dia sembunyi deh, tampak kambing berkincing. Orang lagi basutenin. Terakhir ini. Ya. Oke, sekarang terakhir permainan. Terakhir. 1, 2, 3. Siapa? 2, 3. Kalah turun 2 ya? Iya. Turun 2 lagi, Bang. Wes, iya menang kita ya. Apa tadi? Menangnya. Oh. Permainan terakhir. Ah, di sana tiba dapat ya, tiba pernah cari. Oh, tunggu. Kasih badapa dulu kasih badapa dulu Dadang. Baru turun habis. Oke, teman-teman. Saya lagi mau cari. Iyo. Saya lagi mau cari, teman-teman. Jadi saya mau cari tempat untuk cari tempat Jadi saya mau cari tempat untuk menghitung. Oke, di sini bagus. Oke, kita sama hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Aduh, kencing dulu. Oke, jam intip. Dadang, klep. Nuno, klep. Oke, lokasinya ini cukup gelap gulita. Di sini cuma jadi tempat kandang kambing. Tadi Nuno, klep. Oke, kayak ada yang baik dari belakang. Kayak ada yang ngikutin dari belakang ini.